Unit 3, Past Times, Unîta sê, Katên rabirdû. Lesson 2, Wana duê. Did you have fun? Te bir keyfî, yanî xoş bû? Past Simple, Rabirdûyê sade. Questions and short answers, Pirsyar û bersivên kurt. Activity 1, Rahênana yekê. Read, Bixwîne. Read the fact file and match the places with the photos. Bixwîne faylê rastiyê û hawseng bike ciha li gel taswîra. Fact file, Faylê rastiyê. The first Saint Paul's Cathedral burnt down in 1666. Katedraiya êkeya Saint Paul sota xwarê yanî sot û kefta xwarê li 1666ê. And the famous architect Christopher Wren designed the present cathedral. Û muhendis memariyê navûdeng Christopher Wren tasmîm kir katedraiya wextê hazir, yanî katedraiya nûke. It opened in 1710. Ew hate vekirin li 1710ê. There is a whispering gallery in the dome. Ya hey pêşangeheka pispistê li domê. Dome yanî qub. Bi erebî qubbe. You can hear people whisper 30 meters away. Tu dişêyî guh lê bî xelk pispistê dikit 30 metra dûr. Yanî 30 metra dîrişte. Christopher Wren also designed the monument to the Great Fire of London. Christopher Wren herwesa dîzayn kir, tasmîm kir monument bo Great Fire London, yanî agirê gelek mezinê London. It's near London Bridge and it's 61 and a half meters tall. Ew ê li nêzîkî London Bridge, cisrê London, û ew 61.5 metrat dirêj e. There's a spectacular view from the top. Yê hey manzarekî ecêb, yanî seyr bi şêwekî ciwan, ji serê serî. But you have to climb 311 steps. Bes divê tu teselliqê bikey 311 gava. Yanî divê tu pêve biçî 311 gava. The Millennium Bridge is the newest bridge over the Thames. Millennium Bridge cisrê hezariyê nûtirîn cisre ser ray Thamesî. Yanî ku robarê Thames derbas diket. It opened in 2000 and crosses the river from St. Paul's Cathedral. Ew hate vekirin li 2000ê û derbas diket robarî ji katedraiya St. Paul. The Globe Theatre is a copy of William Shakespeare's original Globe Theatre of 400 years ago. Globe Theatre nisxeke ji Globe Theatre esliya William Shakespeare ji 400 salên borî. Yanî ya berî 400 sala. Globe yanî kura erdî theatre yanî mesreh. The new Globe opened in 1997. Globa nî hate vekirin li 1997. It's the first building in London with a thatched roof since the Great Fire. Ew ewil bînayeta London ji seqfekî pûşî yanî seqfekî qeş ji hewa the Great Fire yanî ji hewa agirê gelek mezin. 9 o'clock to 10 o'clock Globe Theatre. Saet 9 ta saet 10 Globe Theatre. 10:30 Millennium Bridge. 10:30 Millennium Bridge. Quarter to 11 to quarter to 12 St. Paul's Cathedral. 10 kêm rub'ek ta 11 kêm rub'ek St. Paul's Cathedral yani katedraya St. Paul. 12 o'clock to 12:30 Monument. Saet 12 ta 12:30 Monument. Activity 2 Rahênana duê. Listen and read. Guhê xwe bidê û bixwîne. The group meet for a picnic lunch in a park. Grûp çavpêkeftinê diket bo zadekî sefrê il parkekê. Yanî ku sefre zadekî pêk ve bixwin il parkekê. Unit 3, Lesson 2. Unit 3, Lesson 2. Activity 2. The group meet for a picnic lunch in a park. Hi, guys. Did you have fun this morning? Silav cemaet erê we bir keyfî vê spêdê yanî erê xoş bû vê spêdê. Yes, we did. It was brilliant. First, we went to the Globe Theatre. Belê me bir yanî belê xoş bû. Ew ecêb bû. Destpêkê em çûne Globe Theatre. And we saw a great exhibition about the theatre in Shakespeare's time. Û me dît pêşangeheka gelek baş li dor mesrehê li wextê Shakespeare. And then we walked across the river to St Paul's Cathedral. We spent an hour there. Û paşî em meşîn ser robar re. Yanî em meşîn me derbas kir robar bo Katedraiya Saint Paul. Me derbas kir saetek li wir. Oh, did you climb up to the Whispering Gallery? Erê we teseliq kir serî ve bo Whispering Gallery. Whispering yanî pispist. Gallery yanî pêşangeh. No, we didn't. But we climbed to the top of the monument. Nexêr em neçûn. Bes me teseliq kir bo serê seriyê monumentê. Carol didn't. She was really lazy. Carol teseliq nekir. Ew geleka tembel bû. Yanî wekî tu bêjî ye bêxîret bû. I wasn't lazy. I was thirsty. Ez ne ya tembel bûm. Ez ya têhnî bûm. I sat outside and had a long cold drink. Ez rûniştim ji derve û min bir bi dirêjahî vexwarineka sar. Yanî ka ew çi bû vedixwar, bi dilê xwe vedixwar. And the others were exhausted when they came down. Û yên dî gelek diwestiyayî bûn wextê ew hatine xwar. Well, there were hundreds of steps. Baş e, yanî bi rastî hebûn sedan gav. And what did you do, Jack? Û çi te kir Jack? Were you asleep all morning? Erê tu yê nivistî bûyî hemî spêdê? No, I wasn't. Nexêr ez ne. Yanî nexêr ez neyê nivistî bûm. Now look at the photos and reread the conversations. Nûke sehke teswîra û dubare bixwîne mihadethê, galegalê. Ask and answer. Pirsyarkirin û bersivdan. 1. What did the group do between 9 and 10 o'clock? Çi grûpê kir di navbeyna 9 û saet 10? Yanî navbeyna saet 9 û saet 10. They visited the Globe Theatre. Ewan seredan kire Globe Theatreê. 2. Did they see a play? Erê ewan dît mesrehiyek? No, they didn't. Nexêr wan nedît. They saw an exhibition. Ewan dît pêşangehek. Me'redek. 3. How did they cross the river? Çawa wan derbas kir rûbar? They crossed the Millennium Bridge. Ewan derbas kir Millennium Bridge. Cisrê hezarî. 4. When did they cross the river? Kengî wan derbas kir rûbar? They crossed the river at 10:30. Ewan derbas kir rûbar el 10:30. 5. What did they do between quarter to 11 and quarter to 12? Çi wan kir navbeyna 11 kêm rub'ek û 12 kêm rub'ek? They visited St. Paul's Cathedral. Ewan seredan kire Katedraiya St. Paul. 6. Did Carol climb to the top of the monument? Erê Carol teseliq kire serê seriyê monumentê? No, she didn't. Nexêr wê teseliq nekir. 7. Was she hungry? Erê ew ye birsî bû? No, she wasn't. Nexêr ew neye birsî bû. She was thirsty. Ew têhnî bû. 8. Were the others tired? Erê ewên dî itmandî bûn? Yani erê ewên dî itteebî bûn? Yes, they were. Belê ew itmandî bûn. 9. Was Jack asleep all morning? Erê Jack înivistî bû hemî spêdê? No, he wasn't. Nexêr ew nênivistî bû. Activity 3. Rahênana sê. Grammar. Rêzman. Past simple. Rabirdûyê sade. Questions and short answers. Pirsyar û bersivên kurt. What did you do? Çi te kir? How backslash when did they cross the river? Çawa backslash kengî wan derbas kir rûbar. Did you have fun? Erê te bir keyfî yanî xweş bû. Yes we did. Belê me bir keyfî yanî belê xweş bû. Did they see a play? Erê wan dît mesrehiyek? No they didn't. Nexêr wan nedît. Was Jack asleep all morning? Erê Jack yê nivistî bû hemî spêdê? No he wasn't. Nexêr ew nênivistî bû. Were they exhausted? Erê ew gelek itmandî bûn? Yes they were. Belê ew gelek itmandî bûn. Exhausted yanî ji te'ba dey ketî. Grammar summary page 100. Kurtiya rêzmanê laperê 100. Complete with the past simple of the verbs in brackets. Temam bike bi rabirdûyê sade yê karên navbeyna qewsa. Then answer the questions. Paşî bersiv bide pirsyara. 1. Where did the group go at 9 a.m.? Ku ve grûp ço li nehî spêdê. They went to the Globe Theatre. Ew çûne Globe Theatreê. 2. What did they see at the Globe? Çi wan dît li Globeê? They saw an exhibition. Ewan dît pêşangehek. 3. Did they cross the Millennium Bridge? Erê wan derbas kir Millennium Bridge? Yanî cisrê Millennium? Yes they did. Belê wan derbas kir. 4. When did the bridge open? Kengî bû cisir hatî vekirin? It opened in 2000. Ew hatbû vekirin li du hezarê. 5. Did they spend 2 hours in Saint Paul's Cathedral? Erê wan derbas kir, yanî borand, du saet li Katedraiya Saint Paul? No, they didn't. Nexêr wan neborand du saet li Katedraiya Saint Paul. Yan jî tu bêjî, No, they spent an hour. Nexêr wan borand saetek. 6. When did the first cathedral burn down? Kengî bû ew li katedraî sotiye xwarê, yanî sotî û keftiye xwar? It burned down in 1666. Ew hate sotin û kefte xwar li 1666ê. 7. Did Rawand and Sally climb the monument? Erê Rawand û Sally teselliq kir monument, yanî bi monument ve çûn? Yes they did. Belê ew pê ve çûn. 8. Were there 800 steps to the top? Erê hebûn 800 gav bo serê serî? No, there weren't. Nexêr nebûn. Yan jî tu çi bêjî? No, there were 311 steps. Nexêr hebûn 311 gav. 9. Was Carol thirsty? Erê Carol ye têhnî bû? Yes, she was. Belê ew ye têhnî bû. Now go to activity book. Nuka here pirtûka rahênana. Unit 3 listen to. Unita sê wana duê. Activities 1 to 5. Rahênanên êk ta pênc. Activity 1. Rahênana yekê. Grammar. Rêzman. Past simple questions. Pirsyarên rabirdûyê sade. Write questions about the spaces in the chart. Binivîse pirsyara li dor boşayên li hêlkariyê. Then look at the fact file on page 34 of the student's book and answer the questions. Paşî berê xwe bide fact file faylê rastiyê laperê 34 ji pirtûka qutabî û bersiv bide pirsyara. London 1. When did St. Paul's Cathedral burn down? Kengî katedraya St. Paul sota xwarê yanî sot û kefte xwarê. In 1666 1666 2. Who started building the monument in 1671? Kê dest pê kir bi avakirina monumentê li 1671? Christopher Wren 3. How tall was the monument? Çendê ye dirêj bû monument? 61 and a half meters. 61 û nîv meter. 4. What opened in 1710? Çi hate vekirin li 1710? St. Paul's Cathedral. Katedraiya St. Paul. 5. When did the new Globe Theatre have its first performance? Kengî bû Globe Theatre nî bir êkemîn edaê xwe. Yanî pêşkêş kir êkemîn erdê xwe. 1997 1997 6. When did the Millennium Bridge open? Kengî Millennium Bridge hate vekirin. Millennium Bridge yanî cisrê hezariyê. 2000 2000 Activity 2 Rahênana duê Grammar Rêzman Past simple questions Pirsyarên rabirdûyê sade. Put the words in the right order. Dabnê wişa li tertîba rast. 1. Did you have fun this morning? Erê te bir zewq li vê spêdê? Yanî erê vê spêdê xweş bû? 2. What did Jack do between 9 and 10 o'clock? Çi Jack kir navbeyna 9 û saet 10? Yanî navbeyna saet 9 û 10. 3. Was Jack asleep all morning? Erê Jack yê nivîstî bû hemî spêdê? 4. Did Jack go to a record shop? Erê Jack ço dikaneka tescîla? 5. When did they cross the river? Kengî wan derbas kir rûbar. 6. Did they have lunch in the park? Erê wan bir firavîn li parkê? Activity 3. Rahênana sê. Grammar. Rêzman. Past simple questions. Rabirdûyê sade pirsyar. Make questions. Çê bike pirsyara. 1. The group went to the Globe Theatre. Grûp ço Globe Theatreê. Where did the group go? Ku ve grûp ço? 2. At the theater they saw an exhibition. Li theaterê yanî li mesrehê ewan dît pêşangehek. What did they see at the theater? Çi wan dît li mesrehê? 3. Then they walked to St. Paul's Cathedral. Paşî ew meşîn bo katedraiya St. Paul. Where did they walk to then? Ku ve ew meşîn bo paşî. Yanî ew bo kur çûn paşî. 4. After that they visited the monument. Piştî hingî ewan seredan kire monumentê. Yanî piştî hingî ewan seredana monumentê kir. What did they visit after that? Çi wan seredan kir piştî hingî? Yanî wan seredana çi kir paşîtir? 5. Carol sat outside and had a drink. Carol rûnişte xwar ji derve û bir vexwarinek. What did Carol do? Çi Carol kir? Yanî Carolê çi kir? 6. In the park the group met Jack. Li parkê grûpî çavpêkeftina Jack kir. Who did the group meet in the park? Kî grûpî dît li parkê? Yanî grûpî çav bi kê keft li parkê? Activity 4. Rahênana çarê. Grammar, rêzman. Past simple questions and short answers. Rabirdûyê sade, pirsyar û bersivên kurt. Write questions and short answers about what the group did this morning. Binivîse pirsyara û bersivên kurt li dor çi grûpî kir vê spêdê. 1. Did they have fun? Erê wan bir keyfî? Yanî xweş bû bo wan? Yes, they did. Belê wan bir keyfî. Belê bo wan xweş bû. 2. Did they go to the YTV studios? Erê ew çûne studyoyên YTV'ê? No, they didn't. Nexêr ew neçûn. 3. Did they see an exhibition? Erê wan dît pêşangehek? Yes, they did. Belê wan dît. 4. Did they walk to St. Paul's Cathedral? Erê ew meşîn bo Katedraya St. Paul? Yes, they did. Belê ew meşîn. 5. Did they visit the Whispering Gallery? Erê wan seredana Whispering Galleryê kir? No, they didn't. Nexêr wan nekir. 6. Did they climb to the top of the monument? Erê ewan teselleq kir bo serê seriyê monumentê? No, they didn't. Nexêr wan nekir. 7. Did they have lunch in a restaurant? Erê wan bir xwarin li met'emekê? Yanî erê wan xwarin li xwaringehekê xwar? No, they didn't. Nexêr wan nebir xwarin li xwaringehekê. 8. Did they meet Jack in the park? Erê wan çavpêkeftina Jack kir li parkê? Yes, they did. Belê wan çavpêkeftina Jack kir li parkê. Activity 5. Rahênana pêncê. Grammar, rêzman. Past simple questions and short answers. Rabirdûyê sade, pirsyar û bersivên kurt. Write questions about life in Shakespeare's time and answer them. Binivîse pirsyara li dor jiyanê li katê Shakespeare û bersiv bide wan. If you are not sure of the answer, write I don't know. Heger tu neyê piştrast bî ji bersivê, binivîse ez nizanim. 1. Did people go to the theater then? Erê xelk çûne mesrehê hingî? Yes, they did. Belê ew çûn. 2. Did people go to the cinema then? Erê xelk çûne sînemê hingî? No, they didn't. Nexêr ew neçûn. 3. Did people cross rivers by bridges then? Erê xelkê derbas kirin rûbar bi cisra hingî? Yes, they did. Belê wan rûbar derbas kirin hingî bi cisra. 4. Did people visit cathedrals then? Erê xelkê seredana katedraiya kir hingî? Yes, they did. Belê wan seredana katedraiya kir hingî. 5. Did people drive cars then? Erê xelkê hajotin seyare hingî? No, they didn't. Nexêr wan nehajotin seyare hingî. 6. Did people have CDs then? Erê xelkê hebûn CD hingî? No, they didn't. Nexêr wan nebûn CD hingî. Now go back to student's book. Nuka vegere pirtûka qutabî. Activity 4. Rahênana çarê. Listen and speak. Guhê xwe bide û biaxive. Listen to Jack and match the actions with the times. Guhê xwe bide Jack û hawseng bike çalakiya ef'ala li gel kata. Unit 3, Lesson 2, Activity 4. And what about you, Jack? What did you do this morning? Û çi li dor te Jack? Yanî û tu çawa bûyî Jack? Çi te kir vê spêdê? Okay, first I surfed the net. Baş e, destpêkê min surf kir net yanî min teseffuh kir internet. They've got really good computers at YTV. Ewan yên hen kompûterên ji rast baş li YTV. Yanî kompûterên gelek baş. That was from 9 to 10 o'clock. Ew çende ji 9 ta saet 10. Then I went to a record shop for an hour. Paşî ez çûme dikaneka tescîlê bo saetekê. Yanî bo mawê saetekê. Oh, did you buy anything? Te kirî çi tişt? Yanî erê te çi tiştek kirî? No, everything I liked was too expensive. Nexêr, hemî tiştê min hez dikir jê zêde î biha bû. Yanî zêdeyî giran bû. Then I was really hot and tired, so at about 11 o'clock I stopped in a cafe and I had a huge ice cream. Paşî min gelek germ bû û teebî bûm. Vêca li dora saet 11 ez rawestiyam li kafeyekê û min bir ayskirîmeka gelek mezin. Yanî min ayskirîmeka gelek mezin xwar. And then? Û paşî? And then I came to the park and just sat in the sun and waited for you. Û paşî ez hatime parkê û rûniştim li ber hetavê û rawestiyam li hîviya te. Now that's what I call really lazy. Nûke eveya ya ez bêjimê ji rast tembelî. Meqsed a eveya tembelî. 1. 9 o'clock to 10 o'clock he surfed the internet. Saet 9 ta saet 10 ewî surf kir internet. Yanî ewî teseffih kir internet. 2. 10 o'clock to 11 o'clock he went to a record shop. Saet 10 ta saet 11 ew çû dikaneka tescîlê. 3. 11 o'clock to 12 o'clock he had an ice cream in a cafe. Saet 11 ta saet 12 ewî bir ayskirîmek li kafeyekê. 4. 12 o'clock to quarter past 1 he sat in the park. Saet 12 ta êk û rub'ek ew rûnişt li parkê. Now ask and answer. Nûke pirsyarkirin û cavdan. A. What did Jack do between 9 and 10 o'clock? Çi Jack kir navbeyna saet 9 û saet 10? Did he go to a record shop? Erê ew çû dikaneka tescîlê? B. No he didn't. Nexêr ew neçû. He, ew. Activity 5. Rahênana pêncê. Pronunciation. Gotin. Listen and count the syllables. Guhê xwe bidê û bihejmêre syllablesa. Meqte'a, birga. Underline the stress. Binxetke stresê. Unit 3, Lesson 2. Activity 5. Architect. Mühendis memarî. Yanî endazyarê bînasazî. A R C H. Three syllables. Sê meqte'e. Exhibition. Me'rez. Pêşangeh. B I T I. Four syllables. Çar meqte'e. Gallery. Me'rez. Pêşangeh. G A L L. Three syllables. Sê meqte'e. Cêwazî di navbeyna exhibition û gallery. Exhibition hedefeke lê karên hunerî diêne pêşçavêxistin. Gallery ciheke lê karên hunerî diêne pêşçavêxistin û herwesa firotin. Millennium. Hezarî. L E N. Three syllables. Sê meqte'e. Monument. Peykerî yadgarî. M O N. Three syllables. Sê meqte'e. Original. Eslî. R I G. Four syllables. Çar meqte'e. Spectacular. Ecêb. Yanî seyr bi şêwekî can. T A C. Four syllables. Çar meqte'e. Activity 6. Rahênana şeşê. Speak and write. Biaxive û binivîse. What did you do last weekend? Çi te kir heftiya çûyî? Think about Friday and Saturday. Hizir bike li dor eyniyê û şembiyê. Morning, afternoon and evening. Spêde, piştî nîvro û êvarî. List six different things. Lîst bike, yanî bike qaîme, şeş tiştên cêwaz. But don't write the times. Bes nenivîse kata. I went swimming. Ez çûme melevaniya. I bought a CD. Min kirî CD'yek. Exchange lists with another student. Biguhere lîsta li gel qutabiyekî dî. Find out diyar bike, yanî bizane. When he backslash she did things. Kengî wî backslash wê kirin tişt. You can only ask 20 questions. Tu dişêyî bes bikeyî 20 pirsyara. Note down the answers. Têbînîka xwarê bersiva. A. Did you go to the park on Friday morning? Erê tu çûye parkê li spêda eyniyê? B. No, I didn't. Nexêr ez neçûm. A. Did you go to the park on Friday afternoon? Erê tu çûye parkê li piştî nîvroa eyniyê? B. Yes, I did. Belê ez çûm. Now write sentences about your partner's weekend. Nûke binivîse rista li dor heftiya şirîkê xwe. Yanî ev ê tu ew wacibî çêdikin pêk ve. Naz bought a CD on Friday morning. Naz kirî CD'yek li spêda eyniyê. On Friday afternoon she li piştî nîvroa eyniyê ew ê. Now go to activity book, Nûka here pirtûka rahênana, Unit 3, Lesson 2, Unîta sê, wana duê, Activities 6 and 7, Rahênanên şeş û heft. Activity 6, Rahênana şeşê, Vocabulary, Mufredat luxe, Ferhengok. Put these adjectives from pages 34-35 of the student's book in the correct column. Dabnê van hevalnava ji laperên 34 35 ji pirtûka qutabî li emûdê durist, yanî li emûdê rast. Adjectives for people, Hevalnavên bo xelkê, asleep, razayî, exhausted, gelek teebî, famous, meşhûr, navûdeng, hungry, birsî, lazy, zeîf, tembel, bêxîret, new, nî, original, eslî, thirsty, têhnî, tired, teebî, mandî. Adjectives for things, Hevalnavên bo tişta, famous, navûdeng, long, dirêj, new, nî, original, eslî, spectacular, ecêb, thatched, yanî ji qeşî çêkirî. Bo nimûne eger bêjî thatched roof yanî seqfekî ji pûşî çêkirî, ji qeşî çêkirî. Which three adjectives can describe people and things? Which three adjectives can describe people and things? Kîj sê hevalnav dişên wesif bikin xelkê û tişta? Famous, navûdeng, new, nî, original, eslî. Can describe people and things. Dişên wesif bikin xelkê û tişta. Activity 7. Rahênana heftê. Pronunciation. Gotin. Say these words. Bêje van wişa. Then cross out the silent letters. Paşî şet bike herfên bêdeng. Yanî paşî xetekê ser wan pîta re be ew ê bêdeng. Thames yanî rûbarê Thames. H. Climb teselliq. B. Architect mühendis mimarî. Endazyarî bînasazî. H. Exhausted gelek teebî, gelek mandî yanî. H. Exhibition me'rez, pêşangeh. H. Whisper pispist yanî bin lêva de baxivî. H. Design dîzaynkirin, tasmîm. G. Bought kirîn. G.